kaya't mi nga idanon kada kay pagsat nabara ket naayat na pagnaklawan kay nang runa tas imanon kay manen pagsat oras ng San Juan sagot niya Diyos katatayo tapno agina natayo man kadagiti banbalog tayo kadagiti nalawas ken agkakaduha tayo pagsat tapno kulen tayo inadal tayo, iskwela sa batina tayo, kadagiti nalawas. Ado kakabsat, nagiti kayat tayo ang pagyamanan ng ang Diyos. Nang nangruna itibiyag ken sa lunang tayo. Nalawlaw tayo kakabsat, nakapagpagkat na pandemya, ado digiti mapaspasama, uray pa digiti anak ni Apo Diyos kakabsat, may raman dapat sa gaba. Ngayon, magyaman tayo, sipon na ni Apo Diyos, ket ayat kada tayo. Ket inted na kada tayo, hindi kundaway na maminsan pa ay alain tayo, itinapatay na sa una. Damangitid kada tayo kaksan, iti inanama, nga iti panagayat ni Apo Diyos, ket isu, ayan, iti talger, iti agpay, iti tunggalmay sa kada tayo kaksan. Ket sakbay nga ang pagpuloy tayo, gawatek na may sa tayo na agyaman ni Apo Diyos kabay panagkarangan. Dayawin da kawama, kaday oras na gawin sa buwan. When dayawin da ka si kay Diyos. Ngano nagkarika, at dahil ni panakabalin mo at malim yaman kami amay hindi sa lupa. Yaman kami ang sikot patsyeming ang masisigat ng tao na ipaunod yan ang pagkakulay ng mga yaman kami nagdaw na sa Lord ng Diyos. Yaman kami kanay pagkaway sikot mabaliming adalen pinapatay na sa gawatin tingal kamay kabalin, panangaawan, sirib at pagkakatulong, babay na ipanangidalan sa Espiritu, panagagay. Dawatin mo ng Diyos, makawanin na kami, yaman na nagkurangan ni, negative itinawat ni, kay Karian, ginagad na ni Jesus. Amen. Lipasin tayo, kakapsat, leksyon tayo, panaginan ng Kristo. Tanda tayo, iti lesson number 13. Iti paulo na kakabsat, iti inadal tayo itatangalawas, iti namimpinsan a panaginan na, the ultimate rests. Namuan tayo kakabsat, iti leksyon tayo, dagiti rason no apay nga iti tao, awan iti inanada, di become restless. Dayjay panaggagawa, dayjay kurang iti panagtalek ni Apo Diyos. Dayjay iadayo tayo ni Apo Diyos, nga isu iti yan iti sentro iti inana. Namuan tayo may kakabsat, iti solusyon ka dayjay nga problema iti tao. Isulaan dayjay panagsugli tayo ni Apo Diyos. Ket adda tayo nga agnaed kini Jesus akas dayjay sanga nga adda ijay uon iti pudno nga ubas nga ni Apo Jesus. Ket intuno kas jay ti mapasama dayjay inkarina nga dayjay talna, peace I live unto you. Unanan ni Apo Jesus. Umaytung kakabsat ket umaytumot ten dayjay pudno panaginan. Iti paset amayulo tayo ket masarakan ito muna Corinto 2, versikulo 9. Kastoy iti mabasa kakabsat. Ngem kas iti nasantuan asurat. Disaan pay ang nakita wenno nangeg iti tao. Iti saan in pagarop ti tao ang mapasama. Isu iti insagan iti Dios kadagiti agayat kenkuana. Sikaken siya kakabsat. Ket
at datayo ito'y kapaset mayulo tayo, our memory verse. Apay, datayo dagiti agayat kini Apo Diyos. Datayo dagiti imawat kini Apo Jesus akas personal a manlubot tayo. Datayo dagiti adda iti inanama na kadigiti akarkari ni Apo Diyos. Datayo dagiti maibilang akapututan ni Abraham kadigiti beten nga inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Mabalin tayo kakabsat nga petpetan nga agpay matlaangan akas kari ni Apo Diyos nga agpay katatay. Anya dahi imbaganan ni Pablo. Nadagayam kakabsat iti saan pa'y anakita, saan pa'y anangag, saan tayo amabalin nga iladawan, dahi kapintas na, dahi insagana ni Apo Diyos nga agpaay kadatay. Ijay alugar, isunto kakabsat iti ayan, dahi mamimpinsan a panaginan natin. Inladawan kakabsat ni Juan, ijay libro na iti Apokalipsis. No kasano iti kapintas dahi baro a Jerusalem, nga isu kakabsat iti pagawidan tayo into no umay ni Apo Jesus nga umay na tayo alain. Into no tungpalan ni Apo Jesus dahi karina iti Juan 14 versikulo 2, uno ingana iti 3, no may kitagsubli ket umay na tayo alain. Ijay kakabsat awantun ni patay. Awantun iti sangsangit. Awantun idanyaman nga upo. Kadwatay tun iti Diyos. Iti awan padagpatinggana nga panawen. Iti leksyon tayo kakabsat ket kinitat ket biningay ko iti talo aparte. We have 3 parts in our lesson. Una, agawid tayon iti mabiit. We are almost home. Iti mikadwa, anya iti kayat, di apo nga aramiden tayo. What does God expects us to do? Ket iti mikatlo, apay nga uray dagiti sa santos, ket agsagabada ken patay. Apan tayo kakabsat iti umunang nga paset, iti leksyon tayo. Agawid tayon iti mabiit. Iti pagleksyonan tayo inted ng kakabsat, dayjay panang balakad ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, kadigiti adalan na, tapno maamuan da, dagijay pagilasinan tapno asideg dayjay yaay na iti may kadwa. Tayin karina ni Apo Jesus nagsubli, ket dinamag dagiti adalan, kasano nga maamuan mi dayjay pa nagsubli. Kaano dayjay pa nagsubli? Ni Apo Jesus kabsat saan nang inted, dayjay aldaw, dayjay oras, iti pa nagsubli na. No di ka di inted na, dagijay pagilasinan tapno datayo nga anak na, ket ammo tayo nga asideg tayon nga agawid, nga mabiit tayon nga agawid kakabsat. Iti Matthew 24, adda kakabsat iti upat apan nakabingay-bingay na digitoy a pagilasinan. Umuna, dayjay pagilasinan iti beneg iti relihiyon. Iti kulaan kakabsat iti summaries. Manipod iti versikulo 5 ken 11 iti Matthew 24. Unanan ni Apo Jesus nga addanto dagiti ulbod a Kristo ket allilawon danto iti adu. False Christ. Anyara trabaho da, allilawon da iti ato. Mikadwa kabsat, tumaod to dagiti sinang propeta, false prophets.
So nga agan-anan tayo kakabsat. Mabalin siguro nga dahil pamati tayo na isentro kini Apo Jesus. Ket inton no dahil nga pamati tayo na isentro kini Apo Jesus, sino man nga mangibaga nga isuna ket ison iti nagsubli a Kristo. Nalaka tayo kakabsat nga ibaga nga dayjay a mangibaga nga isuna ni Kristo ket ulbod a Kristo. Ngem nalalaka tayo kakabsat a maalilaw kadagiti sinan propeta. Taado dagiti agipadto. Adu dagiti mangusar iti Biblia. Nga alaen da dagiti agdama nga mapaspasamak kakabsat. And they make interpretation of the current events nga idepelda, ikonekda iti sao ni Apo Diyos. This is very debatable. Ngem, awan iti koneksyon na no daduma, kadaytoy ang maisuro iti Biblia. May kadwa nga pagilasinan kabsat, pagilasinan iti beneg iti relasyon dagiti nasyon. In the international affairs, manipod iti versikulo 6 ingana iti 10, inbagana ni Apo Jesus, ket makanggag kayto kadigiti damdamag iti gubgubat. Naglabasen kakabsat iti duwa nga world wars. Ingana itatasan pala ang agpatingga dagiti gubgubat. Sa dinuman nga ayan iti tao, nga ayan iti basol adda dagiti gubgubat. Afghanistan, Middle East, urel pay kakabsat ditoy nasyon tayo, adda digiti sabasabali nga grupo. Kadagitoy iti pagilasinan nga inted ni Apo Jesus. May katlo kakabsat, isu iti pagilasinan iti beneg iti naturalesa. Basarakan iti versikulo 7 ken 29. Anya di kitoy, bisbisin, gengened, ken uray payen iti pandemya. Pandemic. Adda kadi pa nagbisbisin? Adda. Adda kadi gengened? Adda. Ada kaditi pandemya. We are under a pandemic. Anya iti bagbagan nga ruti ito kagabsat pagilasinan iti beneg ti naturalesa. Nga denggen tayo dayjay abalakad ni Apo Jesus. Dagitoy iti pagilasinan iti asideg nga panagsublina. Iti maudi kagabsat. May kapat. Isu dayjay pagilasinan iti beneg iti sosyudad. What is happening in our society? Kunana ni Apo Jesus kabsat iti versikulo 38 ken 39. Iti kwinadakes umado. Wickedness, lawlessness will increase. Ket iti mapasamak, iti ayat, iti adu, lumamiis to. Mapaspasamak ka dito ito yung kapsat. When? Mapaspasamak. Da iti kabusor kakapsat, sigun iti sao ni Apo Diyos, ket ambo na, nga iti tiyempo na, ket umababa. Ket isuna ket kaslala mapisin a narungsot alyon nga sapulen na dagiti mapalin na nga dangran ket dagiti kayat na nga dangran dagiti anak ni Apo Dios sika keniti siya. Dagitoy kakabsat dagiti upat a pagilasinan. Pagilasinan iti beneg iti relihiyon. Mapapasamak dito.
iti Pilipinas lahat kakabsat, adda iti maysa nga tao nga ibagana nga isunan ni Kristo. Isuna iti Son of God. Mikadwa, pagilasinan dagiti relasyon iti nasyon. Saan agsardeng iti gubat agsipot ti gura nga adda kadagiti tattao. Mikatlo, pagilasinan iti naturalesa. Gen-gened bisbisin ure pwedeng iti saksakit. Ket iti may kapat pagilasinan iti beneg iti susyudad. Inadakes, umado, iti ayat, bumaba, lumangiis. Iti may kadwang nga paset kakabsat. Ket isuday jay sa lunsod, anya iti kayat iti tao nga ramiden tayo. Iti matlang Matthew 24, dayjay chapter nga isu kakabsat iti nangitidan ni Apo Jesus, dagitoy apagilasinan nga inadal tayo, adda iti duwa a balakad na. Umuna nga balakad na kakabsat, ijay verse 14, Matthew 24 verse 14, may kasabanto iti intero alubong daytoy na imbag adamat, maipapan iti pagarian, kas pamanagnag iti sang katawhan, kalpasan na umayton iti panungpalan. Anya iti maudi nga pagilasinan, and the gospel of the kingdom shall be preached. Ti saludsod, sino iti mangiskasaba? Anya iti kayat ni Apo Diyos nga ramiden tayo. Datayo nga anak ni Apo Diyos. Datayo nga addan akamkamang iti pamilyana. Kayat ni Apo Diyos nga datayo kakabsat iti mapan mangibaga kadagitoy at taw tapno addamet iti gundaway da. Nga mangegda iti ebanghelyo dayjay ayat ni Apo Diyos dayjay naimbag adamat. Tapno kas dayjay inadal tayo di napan alawas. Uray pay iti nasyon iti Nineve. Uray pay digiti gagayem tayo. Uray pay digiti kakarboba tayo. Intun numapak kamuanda dayto na imbag adamat. Agtrabaho iti Santong Espiritu kadigiti puspuso ken panagbiagda. Katanya mapasamak kakabsat. Ikararag tayo awaten da dayjay na imbag adamag nga naisentro kadayjay panagayat ni Apo Diyos, kadayjay sakripisyo ni Apo Jesus. Ket isuda met mairaman kadayjay apan nakaisalakan. Kabayatan kakabsat nga aramiden tayo daytoy. Makipaset iti trabaho iti ebanghelyo. Iti verse 42 iti Matthew 24 matlaan, agsagana kayo nga rod, ta saan nyo nga ammo iti aldaw tiya ay ti Apo. While we are working, we must be prepared. Agsagana. Anya dayjay kasasayaatan kakabsat apan agsagana. Intun no adda tayo ken Kristo Jesus. Akas maysa nga pudno nga adalan ken pasurot na. Akas maysa minyarig na sanga nga adda ag sibibyagan ken kuana. The Holy Spirit will work in our lives. Ket dayjay ti ayan iti pudno apan nakaisagana tayo kapsan. Iti panahon tayo, tadatay nga rod iti pandemic. Tadatay nga rod ito'y nagado nga protocols kakabsan. Iti pagyamanan tayo, adda tayo, digijay programa tayo nga alaen tayo iti kastoy apamayan.
at dadigiti crusades, kastoy mo lang na pa may virtual. Anya iti mabalintay nga rangitin kakabsat. Pagyaman at digiti makitkita nga raramiden digiti kamkaman through their care groups, digiti papastor through their care groups again. Ket iti ure babasit laeng kakabsat nga grupo that they cannot be in a big gathering. At ang aron digiti protocol sila ta. Daramiden da, ay banda digiti gagayin da. Ay banda digiti kakatuban. Kita pagbiit through the media, television, cellphone, laptop, kuno niya mapay. Agdengeg da, iti kaskasama. Lately, nakadado kakabsat digiti inted da iti biyagda kini Apo Diyos babae iti panakabautisan. Ta inusarda da ito'y nawagas. Isu nga nukit kitaan tayo kakabsat at da iti mabalin tayo nga aramiden. Tapno da iti apaset tayo ket ikan na tayo ni Apo Diyos dahil naimbag a pangablao na mapagtalkan nga adikan. I like the word, faithful servant. Mapagtalkan nga adikan. Sumrek ka. Iti pagarian. Iti ako. Iti ikasaba tayo kakabsat, isuda tayo kuna tayo na the everlasting gospel. Itid ko manan iti Samarina, ijay Apokalipsis 14, versikulo 6, ingana iti 12. Dito'y makita tayo kakabsat, nga dahil agnanayon nga ebanghelyo, isuda jay ayat ni Apo Diyos, dahil parambor ni Apo Diyos, nga inted na kadagiti managbasol, tapno iti managbasol ket may salakan. Daytoy ken daytoy laeng kuma iti ikasaba iti iglesia. It is the everlasting gospel. Dayjay panangisalakan iti Diyos iti managbasol. Mikadua nga paset daytoy kakabsat nga ipakdaar tayo. The hour of the judgment is come. At da kakabsat iti panangukom. Gaday nga panangukom isu iti aramiden ni Apo Diyos. Tapno dagiti anak na ket maisinada. Tapno mailasin da. Tapay, saan tayo kuma nga agbuteng kadaytoy nga panangukom. Daytoy ket na imbag adamag kada tayo kaksa. Taadda iti mangibabaet kada tayo. We have an advocate nga isu kakabsat iti tumakder intunno iti kabusor nga ni Satanas. Ket iriing na dagijay ang nagbaspasulan tayo. Timikatlo, adda kakabsat iti ulbod a relihiyon. There's a false religion nga isuday iti nangipatakder iti ulbod nga aldaw a panaginan. In the last days, there will always be two groups. Those that keep the commandments of God ken dayjay nga mangsurot kadaytoy nga system iti pampamati nga nangaramid kabsat iti ulbod a sursuro. It will be Sabbath against Sunday. Ket nalawag iti imbaga ni Apo Diyos. Kay di Juan
ijay isla iti Patmos. Iti versikulo 12 iti Apokalipsis, inladawan na no sino dagitoy nga naayat nga maisalakan. Sino dagitoy? Dagijay asa santos nga adda iti pammatida ken Kristo Jesus ken salsalimet matanda dagiti bilbilin iti Dios. Sino dagijay? Si kakabsat ken siya. Gapu iti ayat tay ken ni Apo Dios. Gapu iti pamati nga inawat tay ken ni Apo Jesus. We are keeping the commandments of God. Nang nangruna, deje may kapat abiling, which is remember the Sabbath day. Dahito ito kakabsat iti mangisina kadagiti anak ni Apo Diyos. Kanaadal tayo, dahito'y iti tanda nga inted ni Apo Diyos nga agpaay kadagiti anak. Sumret tayo kapsat kadagiti maudi apaset dahito eleksyon tayo. It is a very sober question. Amo tayo iti mapaspasamak iti glawlaw tayo tatakapsat. When uray pay iti datayo akang kamang ti iglesia, we are not exempted. Dagiti pangpangulos iti iglesia, our church leaders, our church workers, uray pay iti church members tayo kakabsat. We fall victim of this pandemic, the COVID-19. At dadigiti daduma, nagsakit na itaray da niya hospital. Nagsagabada. Pagyaman tayo kinapo Diyos. At dakadakwada kamsat. Iti na agasan. Kahit nagsubli iti sa rumagda. Ngem at damit dagijay kakamsat tayo. When uray pa church leaders nga iti pa nagsagabada kakamsat. Natayda. The question is, apay nga dagiti sa santos agsagabada uray pay ken patay. Basahin tayo kabsat iti Apokalipsis 14 versikulo 13. Kastoy iti mabasa. Kalpasan na nakangigap iti timek ang nagkapos sa dilangit. Kinuna na kanya, isurat mo, daytoy, manipod kita, nagasat, dagiti matay, iti panagserbida, iti Apo. When nagasat, kunat espiritu, makainanadan, kalpasan, iti nadagsen at trabaho da. Takumoy kuyog kadakwada, iti bunga, iti panagserbida. Dito'y lubong kapsat nga ayan iti baso. Iti lubong ayan ni patay. We are not exempted of all these sufferings. Ngem no alaen tayo kakapsat iti sao ni Apo Diyos. Uray gayam no lumasat tayo iti kastoy akapadasan. Dayjay imbagana nagasat. Apay nga nagasat kakabsat. Dati imbaga na aginana. Manipod kadagiti nadagsen at trabaho da. Manipod kadagiti banbannog da. Nudengga kakabsat iti istorya digiti nagsagaba. Gapu kada ito'y a pandemic. We are talking about the COVID-19. Uripay kadigiti na duma-duma nga saksakit kakabsat. Makita tayo, anyalakit din
Makita tayo kakabsat, iti rigat ni gajay ang pasina. Akas may isang pastor, ayabandak pailaeng kakabsat, kadagiti serbisyo iti pamumpon. Lately, daday kapadasan may inaibanda kami ito'y Iglesia iti San Juan, Mungkada Tarlac. Sandan ngayon pang kakabsat, daday may isang kakabsat, iti unag iti kapilya. Naibanak ti panglakayan, iti pastor may kaman. Dinamag kuno, anya, iti rason no apay anatay. Kuno, mamuanton pastor no may ka. So with all the protocols na pangkabikapsan, iti sumangpit kami jay dakkel abalay da ito'y kamsat na natay. There is no need of explanation. Dahil nakita na muakod iti gapo no apay natay. Awan tilungon, there was only an urn where the ashes dahil anatay kamsat. They cremated her. Kitnukit kitahain tayo kakabsat. Dagitoy digijay mapaspasamak itata. Ngem iti ayan iti nagdumaan tayo nga anak ni Apo Diyos when lumasat tayo iti panagsagaba. When mabalin nga agpasina tayo kadigiti ay ayaten, gapuken ni patay. And the worst experience is, gapu kada ito'y a pandemic. Nagrigat na kapsa. Ngem anyalakit din, tadda kada tayo da ito'y anagasat nga inanama, we have this blessed hope. Malagip ko, kakapsat na di kapadasan ni Apo Jesus, at da iti nasingat agayam na. Iti pamilya ni Lazarus, ni Marta, ken ni Maria. Iti ili iti Bitanya, ni Apo Jesus kakapsat, ket kang kanayon amapan ijay. Ket numapanin iti Bitanya, ijay pagtaengan di iti tarlunga kakapsat, isu kakapsat iti papanan. In surat ni Juan, iti kapitulo 11, iti libro na John chapter 11. Idi an na ipakamukin ni Apo Jesus iti kapadasan ni Lazarus. Una na ni Apo Jesus, ijay versikulo 11. Tigayim tayo nga Lazarus ket maturo. Ket mapanak tapno riingan. Saan nga maawatan kakapsat dagiti anak? Dana ititin iti dama nga ni Lazarus ket natayan. Ket isupay ket din iti naipun. Ngem alaen tayo kakapsat iti kinapudno iti biyang ni Apo Diyos. Iti takder ni Jesus. Ni Lazarus anatay ket maturo. Ket ni Apo Jesus laeng iti mangriing kadayjay a panagturog na. Ni Apo Jesus na pangaro, sinapat ni Marta. Malapit no imagine tayo kapsat iti actual na setting tayo. Nakapangisip pala ni Marta, nakapanos pala ni Marta, agsipot na tikapsat dangan ni Lazarus kita tayo. Kunana ni Marta, Apo no adda kalaeng kumang. Tikapsat ni nga Lazarus sana. Nagpintas, dayain balikas ni Apo Diyos, iti Juan 11:25 kunana. Siya iti panagungar kentibya, iti mamati kanya, when uray lumatay, agbiag 2:5.
Anya iti kayat ni Apo Diyos nga maamuan tayo kapsat. Nga iturong na tayo kadaytoy apanag gadal tayo tata. Taamo tayo nga adda dayjay NAMIMPINSAN PANAGINAN. There is the ultimate rest. Nga iti langit kakabsat. Nga nangisaganaan ni Apo Diyos iti pagtaengan tayo. At danton dayto inana nga awanton iti panagsardan. Awanton iti mangibaet. Awanton iti mangdadael. Uray pay ni patay. Laglagipin nyo di sa una ni Apo Jesus. Nigayam tayo alasaros mamaturo. Apan ko arinan. Kuna naman, iti Apokalipsis, nagasat, dagiti matay, amatay natin Kristo. Dahil tunumay ni Apo Jesus, iti may kadwa a panagbarang na. Dagitoy anaturo ken Kristo Jesus babaen iti nasamit a panaginanada ken ni patay. Kasjing bagana ni Apo Jesus, apan ko ariingan. If there is a time of sleeping, there is also the time of waking up. Kaday nga panagriing, inton no umay ni Apo Jesus kakabsat, iti may kadwa. Idaramidin tayo kabayatan nga kitkitain tayo digito nga pagilasinan. When malapit kabsat, we will be suffering from pain. Ngem laglagipon tayo, dayjay kunana ni Pablo ije Philippians chapter 4 verse 4. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Kasano tay kakabsat nga agragsak, agrag-up. Kadaytoy apanag-uray tayo kadayjay ay ni Apo Jesus. Kadaytoy apanagtrabaho tayo nga ited tayo dyan na imbag adamag kadagiti gagayem tayo. Kasano tayo nga agrag-up, nga uray pa'y kitain tayo, nga dagiti gagayem tayo, dagiti kakamsat tayo, kakapamatyan tayo. Kat mabalin nga agsagabada, uray pa'y kinipatay. Tada kada tayo, dayjay na santuan nga inanama, we have that blessed hope. Gagayem ko, kunanan ni Apo Jesus, iti Marcos 13, versikulo 13. He who endures to the end will be saved. Kadaytoy nga panagadal tayo sa buklen tayo, iti inadal tayo kadaytoy nga kwarto. Kayat ni Apo Diyos ganda iti inanatay. When kabayatan nga data ito'y tatapanawen itirigat panawen ti panagsagsagaba, we can experience rest no at datayo ken Kristo Jesus. Ngam dakkel dayjay inanama tayo babagsak. Ngayon tunumayin ni Apo Jesus iti may kadwa. He will give us the ultimate rest nga awantun itanyaman amang putet kadayjay nga panaginan. Anya ramidin tayo. Kitain tayo nga mapaspasamak ti aglawlaw tayo. Dagitoy ang mapaspasamak. Dagitoy dagiti pagilasinan ngayon kanya ang Diyos ka natin. We serve different districts in our Luzon mission. Manipod titarla, hingga na Ilocos. Di kita anak ni, they always remember landmarks. Hindi na-assign kami ija Ilocos, di kiti buridot ni, singin sa ubing na kanan, they were less than 3 years old. Hindi mapang kami kakabsat ija Ilocos.
iti naramid da, nasursuro da kakabsat, nga inaganan dagiti ili nga malabsan. Manipod ti Artacho nga nagpamyanan, they know the towns of La Union. They know the towns of Ilocos. Doon muna nga destinasyon mi di Ilocos, nagyan kami di Tagudin kakabsat. Dahil di eskwelahan di Tagudin, di met tinagisuruan ni Mrs. Rafanan. Intunno agbiyahe kami. Kahit makita dan day rangtay kakabsat, iti nagbaitan, iti sudipen La Union, ken iti Tagudin. Agrag unton digidjay nga anak mi ket kunada, Daddy, Daddy, we are home. Anya iti kayat nanging pagkakabsat. Naglagi pun tayo nga digito'y apagilasingan. Imbaga ni Apo Diyos, imbaga ni Apo Jesus, we are home. Putang tayo digito'y. Dahil ito'y nga namnama nga nang itagkata tayo. Idiragsak, nagserbi, nagpay. Pagkararag tayo. Managayat ng Diyos, yaman kami. Iti ayat mo. Yaman kami, iti panangisaganam kada kami hamak, kada iti kami. Agyaman kami, na mabalinmin nga kitain papanti pamali. Nga nganina kami na alain, at kariyam sa ganam. Bidisyon lang po Diyos, nagiging sa nakadwani. Malabit po Diyos ang nakadakwada, nagiging ang dahi pa na sagabala, nadigit saksakitan. At nadigit kakabsat ng Diyos, nauray pa itatasan ni na mawatan. Nuapay, nakastoy iti mapaspasan. Idawatin niyo Diyos, iti Santong Espiritu tunagyan na idalan. Idadbukat na kami na iti sikibiyag kinana. At yaman kami na dinangin mo digit yung karalan ng ginagin ako ng Jesus na Amen. Niya po Diyos kapsat, imagyat na ka na kayo. Talpas tayo yung ay isang apa.